Tuzing kan zapi tein Pathian bian thazaang la ṭi usih ti ka duhmi 2026 HBC tlangtar a simi Kolos cakuat dal thumnak caang 12 ka rak rel lai. Nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih an dawt hna i an thim hna. Cucaah mi zawn ruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i eih awk a si. Nan i eih awk a si. Peter cakuat kuat khatnak dal nga Peter cakuat chung cu a si nain dal thum kha si loin dal nga ti kha ka rak rel lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih a no deuh pawl zong nih upa deuh pawl kha an nawl nan zulh hna lai. Nan dihlak in toidornak puan kha i aih u law pakhat le pakhat i bawm u. Nan dihlak in toidornak puan kha i aih u law pakhat le pakhat i bawm u. Salm 51 16 17 ka rak rel chap lai. Raithawinak hi na duhmi an si lo. Rak si hna sehlaw cu ka rak in pek ko hnga. Na lawmhmi cu khanghthawinak zong hi a si lo. Ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si. Maw Pathian, a cathiang kan relmi kan zapi caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Zong nih kan co ve. hmasa bik ah caanṭha a kan petu kan Pathian min ka thangṭhat. Cun hi bantukin kan nih HTBC Hakhathar Tipil Khrihfabu ah rianṭuanmi santlai lo kan ti lai cu chungte in kan u len si tiah zawnruahnak thinlung te he caan a ka petu pastor hna nan cung le cun ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah lunglawmhnak ka ngei ti kha vun chim ka duh. Kan fale thlaremh bu nan aw a ṭha tuk. Nan mui kan zoh hna ah hin a no tete nan si nain nan aw a pipa mu e zong thla a sa kho ka lawm ngai. Kan fale tete khi ka ruah lo pi bakin hin duh nan nun ning hi ka vun hmuh tikah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Pathian nih thluachuahnak in pe hna sehlaw a sunparnak ah in hmang ko hna seh ti kha vun chim ka duhmi si. Lunglawmhnak tam tuk ka chim ahcun caan ka ting sual lai lo i cun EC meeting zong nan ngeih ti ka theih caah tawi khawh chung tawi in chim khawh kaa zuam lai. Naite ah khan EC meeting kan tuah ve i tawi taktak in na chim lai tiah kan senior nih a ka ti i minute 18 lawng ka chim i rawl a kan chuan piaktu khan rak hminh rih lo. An ser manh lo i an kan vaivuan pah. I atu zong hi EC meeting vun tuah ding kan si caah tlawmpal te rang deuh tu in khan kal khawh kan vun i zuam lai ti kha chim ka duh. Khrihfabu tlangtar kan secretary nih ca te a rak kan pek tikah Bible te ka vun rel tikah hin Khrihfa thil thuam tling timi te kha a si e. Nan tlangtar hi aa dawh tuk, duh a nung tuk, iang a ngei tuk. Khrihfa mi hna nih kan thil thuam a si awk kha a si e. Cu kan thil thuam hmanh ah hin a kan cawisangtu a si dingmi ahcun vei ah khatlei i kan chim a si ahcun zumhnak, i zumhnak, i lunghmuihnak a kan petu thil thuam khi a si awk khi a si. Khrihfa mi nih kan ngeih ding hrimhrim, kan i hruk dingmi hrimhrim kha a si i cu thil thuam a timi lak ah hin toidornak puan timi te hi tuzing ah hin a biapi deuh in kalpi ka duhmi cu a si. Toidornak puan i ei u. Cun hi Khrihfabu thilthuam hi i hruk ding kan si zia hi zumtu nih hin kan hngalh dihmi a si nain kan tuah khawh lo bikmi hi le cucu a rak si hoi. Ah, pakhat pa hiti zoh a si ah hin cun a fim tukmi a lo. Khua a ruat taktakmi hi a lo. Sut khawt a vun i hruk hrimhrim ah hin cun ah hi pa cu mi menmen lo a si lai tiah timi a lo. Ruam a tlaih ning hi khuaruahhar in a tlai. Asinain vun chawnh biak taktak tikah cun a rak hmaan lomi a si. Ruam a tlai. Asinain cu a ruam tlaihnak cu a langlawng khi a si. A taktak ahcun a rak fim lomi a si. Zumtu kan nun zongah hin cu bantuk ruam a tlai ngaimi hi kan tampi ve. Ruam hi kan tlai tuk. Pastor saya zong nih hin ruam hi kan tlai ngai te. Ah, ah, Bible zong hi a hrilhfiah dihmi, cun a lu le taw a let dihmi, Pathian he aa chawn bakmi evangelist tampi zong nih cu bantukin hin ruamtlai ngai in Pathian bia hi kan chim tawn. A taktak ngaingai a si ahcun kan nun taktak ah khan kan i hruk eimi hi cu kan thil thuam hi a rak si tawn lo. Ah, zumtu kan nun ah cu bantuk in kan tuah dingmi, kan i hruk eih dingmi, kan nun dingmi kha nung ding hi nihin ah hin Khrihfabu nan tlangtar a simi kha a si. Ah, zumtu kan karh deuhdeuh, Khrihfa kan i ti deuhdeuh, thlarau mi kan ti deuhdeuh, Rawl kan ul deuhdeuh, thla kan vun cam deuhdeuh i hiti vun naih zongah hin chawnh ngam deuh lo kan timi hna nih khin mi sual an hmu deuhdeuh. Kan thlarau deuh paoh le kan pawngkam i mi midang kha kan hmu deuhdeuh. Cu nih a langhtermi cu zeidah a si ti cun toidornak thinlung kha si bak lo. Toidornak thinlung kha si loin puan kha i eih si loin hngalnak thinlung khohcho lungpuamnak tu kha cu kan rawl ulhnak nih kan thlacamnak nih kan thawngtha chimthiamnak nih cu nih cun vun kan pek colh. A linglet tu khi kan si. Thla kan vun cam pah in khin dawkaw kan pawngkam i a ummi hna kan innpa kan chakthlang an chambaunak, an sualnak, zu an dinnak, sa an einak khi kan vun hmuh colh cu thla kan vun cam pah bu te khin kan vun hmuh colh hna. Mi kan dawt pah te khin mi ka daw e tiah kan ti i dawtnak rian kan vun ṭuan pah khin kan nautat hna. Hah, ruat hmanh u, minung kan thinlung put hi kan dawt e dawtnak he kan vun pekchanh pah bu bak khin kan nautat colh hna. Kan zaangfah hna i cu kan vun zaangfah hna pah bak ah khin zeitindah kan thinlung ah um colh ti cun namneh duhnak thinlung a ra colh. Kan vun bawmh hna cangka te khin cu kan vun bawmh hna bak khin kan bawmhmi hna kha zeitindah kan zoh hna ti cun nautatnak thinlung in kan zoh hna. Kan ṭhenhpek pah bu hna in khin cuticun thinlung ṭhalo kan nunnak ah hin a ra. Cucu zumtu kan i ti ve. Cu nih cun Khrihfa thilthuan tling hi i hruk u si tiah kan i ti ve. A ruam cun kan tlai ngai. Ruam aam cu kan tlai dih. Khrihfa kan si dih. Zumtu kan si dih. Cu thilthuam cu i hruk ding kan si nain cu thilthuam kan i hrukmi cu a tlek, a pem. Nawncek aa neh, umnak aa neh. Cu bantukin nihin ah hin Khrihfa mi kan nun hi a um ko rua ti hi ka hmuhmi a si. Kan Pathian hi Salm 113 kan zoh a si ahcun panga paruk te kha kan zoh a si ahcun kan Pathian bantuk Pathian dang a um lo a ti. Hi vawlei zongah a um lo, vancung zongah a um lo. Kan Pathian bantuk Pathian hi ahohmanh a um lo. A bawi ṭhutdan cu cung sangpi ah khin a hei hun a ti. A ṭhutnak a bawi ṭhutdan hi cung sangpi a hun nain a dawtmi van le vawlei run zoh awkah hin a kunmi Pathian a si a ti. Pathian min thangṭhat in um ko seh. A cung sang tuk ah aa hungmi a bawi ṭhutdan in dawkaw a sermi minung, a sermi vawlei hun zoh dingah, run zoh dingah hin a kunmi Pathian a si a ti. Pathian hrimhrim hi kan biakmi hi a kunmi Pathian, aa toidormi Pathian, a fapa ngaihchun te kha a kan pek i Jesuh Khrih nih Mathai dal 11 cang 20 le cang riat ah zeitin dah ti? Kei cu nunnem le toidormi ka si. Cucaah cun kan nun hi i cawn u a ti. Jesuh Khrih nih khan mi ka damternak kha i cawn u a ti lo. Huham le ruam-am le rumra kha i cawn u a ti lo. Pathian fa a sinak kha mizaw a damternak hna kha ka bei a kalter hna i mitcaw a damternak hna kha i cawn u a ti lem lo. I cawn u tiah a fialmi hna cu zeidah a si ti cun kei cu nunnem le mi toidor ka si caah kan nun hi i cawn u a ti tu kan Pathian a si. Kan Pathian hrimhrim hi a kun i cun minunnem le toidor a sinak kha cawn ding ah a fale hi a kan fialtu Pathian a sinak kha nihin ah hin vun langhter ka duhmi a si. Ah, a niam te i kan um a si ahcun kan tla kho lo. Tlaknak cu um lo cu ta. Kan i toidor a si ahcun cu toidornak nih hin harnak a kan pe kho lo. Asinain sang tuk ah kan um sual a si ahcun kan thinlung a khauhcho sual a si ahcun cu nih cun harnak he kan pek tuk kan tla kan tla. Pastor siate zong hi kan i kan i kan san tuk a si a si ahcun kan tlak tikah khin hmual kan pho. Ṭhutden sang i cuh duhnak thinlung kan ngeih sual a si ahcun kan tinco lo tikah hin lung a fak tuk. Pathian rian hmanh hi ṭuan zuam khin kan um lo. Minung kan si caah cucu pastor hi vanmi kan si lo. Mah caah khan pastor rian ṭuantu hmanh hi a ngaingai kan ti ahcun mi lakah hin kan dir peng, mi lakah thawngṭha kan chim peng, thlacamnak in nan kan kawh tikah a sannak ah khin nan kan ṭhutter i hmailei ah khin nan kan dirter i cun rawl thawthaw in nan vun kan pek tikah hin a caan ah cun cu dirhmun in a tang i ṭhupmi kan si ding ah hin cun a har ngaingaimi dirhmun a si. Mah ca cun pastor sayate nih hin kan cawn dingmi zia cu zeidah a si ti cun tangṭhumh nun te hi kan cawn ah hin ka duh ngai timi te khi vun chim ka duhmi si. Kanmah le kanmah kan i ṭhumh khawh lo a si ahcun thlak caan a cuk tikah hin kan lungthin a kuai kho. Kan sining khi kan thazaang khi a ṭumchuk kho. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hruaitu dirhmun a dirmi Khrihfa upa hna, nubu upa hna, mino upa hna, kan hruaimi hna cungah hin sang tuk in kan i chiah sual a si ahcun mi kan hruai kho lai lo. Uh, Siangpahrang uk hnihnak dal nga cang khat in cang 19 kan kal a kan rel a si ahcun Syria ralbawipa Naaman kong kha kan hmuh. Naaman hi Pathian nih a ti. Pathian nih amah thawng in Syria kha teinak a pekmi pa a si a ti. A bawipa hmai ah mithmai ṭha a pek i upatnak a pekmi pa a si a ti. Naaman hi teinak a petu cu Pathian a si kha ka zawn ah a lang. Amah ṭhawnnak in si loin Pathian nih a pek ruangah Syria kha teinak an hmuh kha si. Mi tampi he teinak kan hmuh tikah hin kanmah fimthiamnak in teinak hi kan hmuh i mithmai hi kan hmuh tiah kan i ruah sual tawn tikah hin a ngan tuk ah kan i ruah tawn. A rak si lo. Na fimnak hi, na thiamnak hi a ngaingai ti ahcun Pathian nih aan pekmi a si caah cu fimthiamnak cu mi dang caah hman khawh ding in thluachuakmi a rak sinak kha a si. Hika zong ah hin Naaman ralbawipa zong hi Pathian nih Syria teinak a peknak cu Pathian tu nih khan Naaman kut in a pekmi kha a si. Ka chim duh bikmi cu Naaman kha ṭhawn ruangah si loin a fim ruangah si loin Pathian nih a pek ruangah a si. I hi pa hi miṭhawng, mi mithmai khi khi zei kan ti lai a hngalmi kan ti lai cu mithmai a ngeimi a bawipa nih mithmai a pek ngaimi a si. Cu tikah cun sihmanhsehlaw mi nih an hmuh lomi thinghmui a um. Cu thinghmui te cu a sinum nute nih Israel nute nih ngakchia nute nih a hmuh piak. Samaria khua i Pathian profet sinah hin va kal sehlaw a dam ko lai timi a chimmi te kha a theih tikah Naaman a thinlung put te ka uarmi cu sinum timi te kha a sinum nu te i a bia te kha ngakchia te hmanh siseh law cu ngakchia te i a bia te kha a rak ngaih piak. Zeicahticun a pum chung i a thuh nawh lengmangmi thil te nih khan a lungre a rak theih tuk, thil a rak rihter tuk tikah cu ngakchia te i a chimmi te zong nih khan ruahchannak a pek. Cu tikah cun a bawipa sinah a siangpahrang sinah a va kal i a va chim ko. Ngakchia nu te nih cutin a ti. Nih hin a thinlung a lak a langhtermi le a lungput a langhtermi cu zeidah a si tiah cun Naaman hi a ter tein mi toidor a si ti hi a thinlung put in a langmi a si. Ngakchia nu te a bia te kha a zi a zut piak kan ti lai cu. Na hin ah hin mi tampi pastor siate kan cungah hin ah kan fale mino nih ruahnak kan cheu hna seh law ai nan nih ngakchia pawl kha tiah kan ti khawh men hna a si lo. Naaman nih cun cu a sin um nu te a bia te zong cu a zi a rak zut piak i cu tikah cun a siangpahrang sinah a va kal i cu tikah Profet Elisa sinah a va kal tikah cun damnak toidornak thinlung a ngeih ruangah damnak a hmu ti kha hika zawn ah hin a tuanbia a tawinak in kan rel a si ahcun kan hmuh khawhmi a si. Toidornak thinlung nih hin damnak zong a kan peknak te kha hika zawn ah hin Naaman thinlung put in khan vun langhter ka duhmi a si. Peter kuatkatnak dal nga cang nga an ah khan nan nih a no deuh pawl nan pa le pawl kha an nawl ngai hna u. Nan zapi te khan pakhat le pakhat toidornak thinlung kha i ei u, toidornak puan kha i ei u a ti. Ah veikhat cu ah kha rianṭuan hawi kan pastor pakhat kha Khrihfabu pakhat i rian ka ṭuannak ah ah mah ti na rian na ṭuan tikah hin mah ti deuh cun siseh law kha ti deuh cun siseh law mah ti cun a ṭha deuh lai tiah ruahnak ka cheuh. Ruahnak ka cheuh i anih kha ah degree sang deuh a ngeimi a si. Mah tikah khan kei kha BTH te lawng kan si tikah le kan kan upa cang tikah khan na chan le ka chan aa lo lo a ka ti. Na chan le ka chan aa lo lo. Nan chan lio ah khan zeitindah nan rak tuah timi le atu kan chan ah cun nanmah chan bantuk a si lo tiah pastor mino pawl hi nan hmang men lai tiah ka ruah. An kan ti bak ko. Ah, an chan cu a si ko. Asinain kan fale nu le pa zei rel loin kan um hlah u timi te kha chim ka duhmi a si. Ah, vei ah khan kum 2017 ah khan US ah bawmh hal ah ka va kal ve i ka mitthli he ka hnapduk he ka va choi ve. Mah khan khuahlun fanau sinah ka va leng i mah ah hin nokhar kan timi kei hai hlan i a rak ummi kharbung ti an ti i mah cu sinah cun rawl ei a ka sawm. Mah ahcun a ka timi te pakhat cu zeidah a si tiah cun mah nih cun a sungaw kei cu na ka theih na ka hngalhmi ka si i ca ka thiam lo a ti. Ca ka thiam lo i asinain ka fale tete pahnih an si i mah ka fale tete nih hin ni nikhat ahcun ka pa ca thiam lo pa an ka ti laimi le an ka serhsat laimi an ka zahpi laimi hi ka ṭih bik ee a ti. Nihin ah kan fale hi kanmah nak nu le pa nakin nan vun fim deuh tikah khan nan semnak nan philh, nan chuahnak kha nan philh. Mah tikah khan na nu ca thiam lo na pa ca thiam lo hoi hna kha nangmah cu ti i a timi zeihmanh nang nang hal lo nang kha dai tein um ko ti i kan ti sual a si ahcun cucu thluachuah kan i phih khi a si. Nihin ah hin cu bantuk in mi tampi cu a no deuh pawl nih kan chan a si kannih cu kan thiam kan hngal kannih cu kan fim deuh kannih cu kan thiamnak sang deuh ti e kan au a ngan sual a si a si ahcun kan rianṭuannak ah tlamtlinnak hi a um lai lo ti kha hika Peter kuatkhatnak dal nga cang nga hin kan hmuhmi a si. Ah Johan Thawngṭha dal nga caang khat in caang riat kan relnak ah khan Bethesda tidil pawng i mi 38 mizaw pa te kong kha hawi dang nih an hrilhfiah ning kha aa dang ve ko lai. Kei i ka hei hmuh ning te kha vun chim ka duhmi a si. Hi pa nih hin Tidil a cangh a cawl poah ah khan hei i peih a si ahcun damnak kha a hmuh ding khi a si. A dam dingmi kha a si. Asinain cu ti kha a cangh khi a cawl khi a hmu ko nain a ṭhut hmun te bak in hin cu ti a cawl cu a hei zoh ko. Midang nih an peih kanh lengmang, an dam lengmang ve. Anih cu ṭhu peng ko, it peng ko, a cawl cu a zoh peng ko. Mi an dam cu a hmuh peng ko. Cuticun a um. Jesuh Khrih a sinah ra, dam na duh maw? A ti. Ka duh ko. Ka duh ko ti sehlaw a dih. Asinain a duh ko nak ah khan a bia a pehmi ah khan a thinlung put a ra. A thinlung put cu zeidah a si ti cun vancungmi an rak ṭum i ti a cawl paoh ah khan kei cu peihtu ka ngei lo i midang cu nih an ka peih kanh lengmang ti kha si. Hi pa nih hin a hlammi hi zeidah a si ti cun dam kho lo i a tuahtu hi ahodah si ti cun amah kha rak si. Amah kha rak si. A bawmchantu hna hnga ding a chungkhat le a cingla rualchan kha a damter lotu an si lo. Amah bak kha rak si. Amah tein khan tho in va i peih duak khi a si nain va i peih duak sehlaw a dam dingmi khi a si ko nain a dam kho lo. A ruang cu a pawngkam i a bawmtu le a chantu le hodah a ka peih lai ti khuazaza a cuanh tikah hin dam kho loin a umnak hi a si tiah. Kha nih kei ka hei hmuh khawhmi cu a thinlung a khauhcho mi dirhmun te khi kei cu ka hei hmuh piakmi khi a si. A thinlung a khauhcho. Hi pa nih hin a ngaingai tiah cun aw ka hawile zong an tam ko. Kei zong hi tiah heh chat i zuam in va kal seh law i peih sula a dam ko hnga. Nain ka chungkhat zia an ka an ka peih lo, zia an ka congh lo, zia an ka hramh lo timi thinlung te nih khan damnak a don tiah ka hmuh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Luka dal 18 kha kan zoh a si ahcun Farasi pa le chiahkhong ngunkhuai khawltu pa thlacam kha kan hmuh cu. Farasi pa nih khan thla a cam pah in dawk ah a hei hmuhmi cu a pawngkam i khukbil ten van lei hmanh a cau ngam lo i a lu aa kun i a khuk aa bil i a tang ah a bok i Bawipa kei misual hi ka sual tuk hringhran te i thla a cammi pa te kha a hei hmuh i kei cu khipa bantukin a sualmi zong ka si lo tiah thla a cam kha. Thla a cam ah khan Pathian sinah Bawipa tiah kha Farasi pa zong nih khan Pathian sinah khan a duhnak kha hal sehlaw ngaihthiamnak he a ṭin ko hnga. Asinain a nunnak ei a hei hmuh chihmi khi hodah a si ti ahcun a pawngkam i bok lengmang i thla a cammi pa tu kha a hei hmuh chih in thla a cam tikah cun a ngaingai te cun a serhsatmi pa, a zomhtaihmi pa, vawlei i a bokmi pa tu nih khan ngaihthiamnak he a ṭin kha hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. Zumtu kan nunnak ah hin cu nih a hei langhter ka duhmi cu zeidah a si ti cun kanmah ah hin toidornak thinlung timi toidornak nun hi aa sem awk a si ti kha ka duhmi a si. Kanmah chung te hin aa sem awk a si. Kum 30 le kum 8 a dam lomi pa kha pa nih khan Jesuh Khrih nih na ihphah lak law kal tiah a ti tikah khan Jesuh Khrih nih a thawh ti kan thei lo. Jesuh Khrih nih a thawh i tidil ah a paih ti kan hmu lo. Na ihphah i lak law tho tiah a ti i aa lak i a tho i kal ko. A tuah khawh hnga dingmi kha a tuah ding khi a si. Nihin ah hin cu toidornak thinlung kan timi cu toidornak puan zong cu midang sinin hmuh dingmi khi a si lo. Kanmah chungin a sem dingmi khi a si. Zumtu kan sinak nun in khan a sem dingmi a si. Mi tampi kan nun ah hin zeitindah a um tawn ti cun cu toidornak thinlung, toidornak nun kan timi hi a kan bawmchantu, a kan dawtu, a kan pechan khotu hna tang i kan va i dormi khi toidornak si lo. A kan uktu hna le nawlngeitu hna tang i ṭih ngai i khuasak khi toidornak si fawn lo. Toidornak thinlung timi cu cu bantuk Pathian nih a ti duhmi kha a si lo. Pathian nih a kun hnawhmi vawlei hi a caah hin san a tlai lem lo. Vawlei lawng si loin a sermi minung nih hin zeidah an ka pek lai timi ruahchannak hi Pathian nih a ngeihmi um lo. Asinain a kut in a ser i thaw a pekmi cu minung zapei pei khat ceu minung te kha a dawt tuk ruang i a kun hnawhmi a si kha hika zawn ah an kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun nihin ni ah hin zumtu a simi kannih vialte zong nih a ngaingai ti ahcun a kunmi Pathian a biatu nih cun kannih zong kan kun ve awk a sinak kha hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi a si. Salm 51 16 17 kan rel tikah raithawinak hi na duhmi an si lo, rak duh law cu kan pek ko hnga ti. Raithawinak nih hin an lawmhter lo, an lawmhtertu le na duhmi cu ka raithawinak taktak cu toidornak thinlung hi a si Bawipa tiah a timi te hi nihin ah zumtu kan nunnak ah a si awk a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Zumtu hna nih Pathian kan biaknak ah hin zei bantuk in dah thinlung put in dah zei bantuk zumhnak le zei bantuk ruahchannak in dah Pathian hi kan zumh i kan biak nangmah le nangmah hi i check dingah ka duh ngai. Pathian na biak ning ah hin naa toidor taktak maw? Kan i toidor taktak maw? Pathian hmai ah hin kan hmai i a kunmi Pathian hmai ah hin kan nih tak kan nun a kun taktak maw ti hi pumpak kan nunnak ah hin i check dingah ka duh ngaimi a si. Thlacam lio ah pastor zong kan i chok. Thlacam lo ah khan i chawh ding kan si ko thil herh a um ahcun. Kan fale mino pawl pumh lio ah phone kan zoh hna. A cheu cu bia kan i ruah hna. Kha zoh hmanh u. Pathian tangah hin kan i dor taktak maw? Kan bia taktak maw? Kan hnulei ah kan Khrihfabu zongah mino pawl ka sik hna mi pakhat cu zeidah a si ti cun Bawipa zanriah kan ei i pulpit cungah pastor kan ṭhut a si zongah phei i chawnh riangmang i ṭhut thlacamnak i kan kal tik zongah phei i kalh riangmang i pastor i ṭhut timi te hna hi a zoh a chia ngai. A ngaingai ti ahcun kun ngu tein kannih cu a ṭhu a diar ding kan si zia khi ka langhter i kan fale mino pawl nih Bawipa zanriah an vun ei i hmaite an ṭhu i a panat dawh te an vun i denh tikah cun an panat te zong kha chorh pah an duh hna lai cu an phei te khan vun i chonh i mah cucun zeilo an tanpar zong kha lang pah nawn tin nunnak rawl ka pe tuah an ti an hei sak pah i mah ti kan changreu an hei ei thla cu an hei cam ve mah cucun Bawipa mitsur hang an rak pek ṭhan hna cu an phei chawnh te he cun an hei lak an hei vei pah an hei ni pah an lu an vai i lei pah mah bu cun mitsur hang te cu an hei din pah. Kha tikah hin cu nih cun na nun aan thleng kho hnga maw? Pathian dawtnak a thar in na hngalh khawh ṭhannak hnga dingah hmang aan timi kha cu nih cun sullam a ngeihter kho hnga maw ti hi ka ruat ngaite. Cucu ka sik ve mi hna a si. Nihin ah zumtu tampi kan nunnak ah hin kan pat a kunmi Pathian hmai ah kan kun tikah hin zeitluk in dah kan nih kan nun hi a kun timi i check bak ding kan si. Toidornak thinlung timi hi kan nun ah a um a si a si ahcun Khrihfa mi hna cu kan puan toidornak puan kan i ei a si ahcun kan him deuh lai timi te khi vun chim ka duhmi a si. Minung hi kan nih ahcun kan i dawh ngai. Ah, anih ahcun aa dawh bak timi khi an um e. Kei zong hin na nih lo ahcun a thin hung zungzal mi na lo an ka ti. Mah tikah khan kaa nihter tikah hin vei khi khi a hmur aa iap mi ka lo hoi. A cu kaa dawh bik caan ka zoh tikah hin ka hngal lo. Ka. Ka mui hi zeidah a lawh hnga tiah kaa ṭahter tikah hin a rak chia chinchin. Mithi mithi kan ngeih tik i puan lu i khuh lo i te puan lu i khuh lo i a ṭapmi khi nan hmuh hna tikah khin aa dawhmi pakhat hmanh nan hmu hna lai lo. Cucaah cun puan timi te khi langhter kha hi duh bia. Cu puan te cu kan muichiatnak te kha a kan huptu a si. Kan ṭah lio i kan muichiatnak kha a kan huptu a rak si. Cun nihin ah hin puan te hi ka i e hi puan te ka vun i eih mi hmanh nih hin khi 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 ka thinlung te khi a vun khi zei kan ti lai khi khi i lungsinak kan ti lai ma i lunghmuihnak te khi cucun mah le mah i zumhnak te khi a vun ka pek deuh. Cun cu lawng si loin cu puan nih hin nihin ah hin khi ka puan hmanh khi ka angki hmanh khi tlek in kan hni hmanh khi vun tlek deuh hmanh sehlaw puan kaa eihmi te nih khin huhphenh khawh khi a si. I huhphenh khawh khi a si. Ka chim duhmi cu nihin ah hin Pathian ralthuam kan ngeihmi liangluang lakah hin a ṭha bikmi kha a tampi ve ko lai. Dawtnak kha sung bik cu a si ko lai. Cu chungah cun puan timi te nihin ah Khrihfami nih ralthuam kan ngeihmi chung i hi toidornak puan te hi pumpak cio nih kan i ei a si ahcun kan pawngkam i bawngbi a tlekmi zong kha heh tiah hei khuh piak khawh khi kan si hnga. Hmual a pho dingmi zong kha hei khuh khawh kan si hnga. A muichia tukmi zong kha kan vun khumzual khawh ding khi a si hnga. Cucu ni thaizing ah hin cu bantuk Khrihfami nih kan ralthuam vialte lakah cu bantuk tangdornak, toidornak puan te hi i ei khawh i zuam hna usih ti kha vun chim ka duhmi a si. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh.